Kogono tongo, jephuru khum bubar barwi naithogwi phaiphuru, piya modu nwngnai ba sabo, tok modu nwngnai ba sabo, bongbare berengnai ba sabo khwlaiwi o khum bubar gana gana berengwi tongbaio. Jephuru o khum bubar hoiwi kwlainani jora wngwi phaio, aphuru o khum bubar ganao bongbare masa phano thangglak, piya modu nwngna bagwi tok masa phano thangglak. Abo haino jephuru nini yago rang puisa tongo, aphuru hwnkhe lukurok nono sanai, "Hai, kaham de, bahai tong? Maphasong bahai tong, nini maphasong?" hinwi swngo. Jephuru nini yago rang puisa kwrwi, aphuru nwng borok bai kok sanani phano borok nono kok saglak, nono sini phano siniya hai wngwi thangnai. Aborok wngkha chini o swngcharo tabuk wngwi tongmani. Nini yago manani nuhurkha hwnkhe sai sai lukurok nini bagwi kaham sanai ba sabo, nono mai tugwi charinai ba sabo wngnai. Phiya je jorao nini yago kunu mungsa kwrwi, a jorao hwnkha hwnkhe lukurok nono siniwi tongphano siniya wngwi thanai, nugwi tongphano nukya wngwi thanai. Nini ganao, nini sambo phai bachanai phano tongglak. Jephuru nini yaphao rang puisa tongo, aphuru hwnkha hwnkhe lukurokni bukhugo chini siljak hai khwlaiwi khuk kwtwi bai kok sajaknai, borom rwjaknai, naikoljaknai, borom rwjaknai. Phiya o swngcharo nini samung kahamni bwthai nwng 100 ta samung khlai tani lukurok nini o thaisa samung chayano rutugwi kariwi nini bagwi hamya sanai. Jeswk phano nwng lukurokni bagwi sai sai 100 bar, 200 bar nwng samung khlai tongdi, phiyaba nini o samung kaisa chayano kariwi thwiyasakno borok nini o samung chayano sawino thangnai. Abono wngkha o swngcharo tabuk je wngwi tongmani. Samung kaham khlai tongbo, samung kahamni bwthai rwui tongbo, paithago nono no nono hamya swnamwi bongni yakung tolao khiklainani bagwi chaitongnai. Phiya a jorao nini logi kebo bachanai tonglak, nwng saichung ma bachanai. Obo nwng sak saichung yakung kwrak khlaiwi, nini mwkhangno kwrak khlaiwi, lukurokni bwskango bokhorok tisawi himnani bagwi nwngno lama ma swnamnai. Nwng swnamya hwnkhe paithago nini bagwi nwng thwi thangmani yagulo nono nini kokthairokno kebo kaham sanai tonglak. Aboni bagwino kwthang tongsak samung kaham khlaidi, phiyaba buini tolao kwlai ta tongdi, buini sakao tongwi lukurokni bagwi samung kaham khlainani chaitokdi. Abono sanani muchungo norokni khachuksa ang Daniel Debbarma, norok ano chajak khe ba norok ano ani Facebook page no follow khlaidi. Norokni bagwi ang hamjakmung mankha khe teibo norokni bagwi obo hai nangkukmani video twi phainai. Tinini bagwi amswk nung si tong, hambai.